Cek. Majeng ring semeton banjar. Sakadi uningan titiang wau, inggian amongan mendak Ida Nak Lingsir. Niki wénten tambahan malih titiang lali wau nguningan. Majeng ring semeton Wanasari Baléran. Malih nika nambah amongan dué jagi mendak Dané Jero Mangku Dalem Tunon sareng Dané Jero Mangku Prajapati Tunon. Inggian galah 7.30. Nika uningan titiang majeng ring prajuru banjar Wanasari Baléran. Wénten malih wewehin amongan. Inggian mendak Dané Jero Mangku Dalem Tunon sareng Prajapati Tunon. Rahina bénjang galah semeng 7.30. Suksma. Pacang turu Ring kahyangan. Mangda galih. Cek. Malih titiang matur majeng ring semeton Wanasari Baléran. Inggihan ayah-ayahan pakemitan malibos wengi, riantukan ring jeroan, ring jaba tengah, inggihan ulam caru sampun sami magenah. Titiang nunas mangda ngepah angga wenginé malih jebos, mangda wénten makemit ring jeroan, ring jaba tengah. Taler ring jaba sisi, mangda ngepah tiga nika nggih. Riantukan ulam upakara sami sampun magenah ring suang-suang genah upakara punika. Nika prasida uningang titiang, matur suksma. Prakanggén dané atura. Baliné. Pamargina mubu-mubu. Tan wacapang ring margi. Gelis prapta ring puri. Dama sami Mandang siaga manyungsun. Pada mata. Rang bakti. Titiang nunas majeng ring klian adat Priukti, Pak Aris, titiang nunas mangda rauh ka jaba tengah. Suksma. Prabawa. Ketok lindung Samyak Rajanya. Téja ngadeg lan Sanjata pada rumi. Panganggonnya sarwa ngendih. Sananya Permas rakta. Galang ené murub. Luih mertiyu. Cek. Inggih, atur pangeling titiang majeng ring Ratu Aji Panglingsir Griya, riantukan Ratu Pranda sampun ngrauhin, titiang nunas mangda ngrereh genah malinggih ring sisi. Taler Dané Jero Mangku Kahyangan Tiga. Dané Jero Mangku Kahyangan Tiga, titiang nunas mangda ngrereh genah malinggih riki ring jaba tengah, ring sisi kauh. Riantukan Ratu Pranda sampun ngrauhin. Taler ring jero pangabih mangku ring Kahyangan Désa, jero panyarikan, taler jero mangku ring kahyangan sané wénten ring sajebag Désa Wanasari, taler dané jero mangku ring Pamrajan Ageng, taler ring panti, tiang durus tumurun ka jaba tengah. Riantukan Ratu Pranda sampun ngrauhin riki ring kahyangan, mangda siaga inggihan genah linggih, titiang nunas majeng ring Serati. Majeng ring Serati, prajuru désa istri. Titiang nunas mangda siaga inggihan asep. Inggihan asep ring suang-suang ajeng panglingsir griya taler dané jero mangku. Taler inggihan asep taler malih jebos ring sané upakara caru sané wénten ring jaba, ring jeroan. Suksma. Ring Inggih, riantukan mangda semeton sinareng sami, banjar, istri-istri, banjar sinoman, rahina mangkin, mangda siaga inggihan ayah-ayahan duéné, inggihan pangénter acara malih jebos serahang titiang majeng ring Ratu Aji pinaka Ketua Satu Baga Parahyangan. Suksma. Naga paksa sanjatanya. Sawapa carané dumun. Wacanana kuning kuning. Katon kadi gunung sari. Payasya angrawit tinom. Mapanekes gelung. Sarwa makinadri. Cek, cek satu. Nawegang titiang nyelang galah abos-bos, matur pangéling-éling, nénten surut-surut titiang nunas. Majeng ring Ratu Ida Dané, krama adat sinareng sami, ngiring sareng-sareng ngaturang ayah-ayah druéné, antuk nyaga kersikan kahyangan. Riwus nunas ajengan utawi toya, sumangdané piranti alat sané kanggén punika kagenahang ring tong sampah. Suksma. Cek. Inggih titiang nyelang galah jebos matur majeng ring semeton warga sinareng sami sajebag Désa Wanasari. Titiang jagi matur inggihan acara ét karya rahina bénjang. Rahina bénjang inggihan karya Taur Agung, Kalamigiaya, Nyampat Manyatiga, Nglawé, nglantur mendem pedagingan. Nika rahina bénjang jagi kamargiang. Jagi kapuput olih Ida Ratu Pranda Sang Yajamana, Ratu Pranda Buda, Ida Resi Bejangga, inggihan Putu Taur, Ida Ratu Pranda Griya Tua Ilang, taler ring pangénter yang kénten Ratu Tapini Griya Kisiut. Sampun kénten inggihan wewalén Gong Barungan Amongan Banjar Prayukti. Raris inggihan wewalén sané kamargiang rahina bénjang, Rejang Déwa, Rejang Sari, Baris Tunggal, Baris Gedé. Taler inggihan topéng, lanturang pamuput jagi medalan Ida Dalem Sidakarya. Sampun kénten inggihan gong, lantur inggihan tetabuhan, gong selonding, gambang dué Dalem Prayukti. Taler niki wayang lemah. Nika mangda kuningin inggihan wewalén. Taler sané polih amongan inggihan pilén ngamargiang caru utawi taur ring jeroan nika semeton Wanasari Tengah. Pilén ring jaba tengah ring Taur Agung, semeton Wanasari Belodan. Inggihan rejang nika semeton amongan semeton Banjar Prayukti. Semeton tiosan, titiang nunas mangda ngrombo inggihan sepolah palih karya sané kamargiang rahina bénjang. Titiang nunas majeng ring warga sinareng sami, sajebag Désa Wanasari, titiang nunas mangda sareng sami ngrauhin ka kahyangan. Jagi iring titiang ngaturang ayah inggihan karya punika. Risampun puput sepolah palih karya taur ring Kahyangan Puseh sampun margi, jagi kalanturang inggihan pacaruan ring suang-suang Bedugul, taler ring Bedugul Anakan, taler ring wewidangan ring Kahyangan Puseh. Mawali titiang nguningang, sakadi sané sampun ituni titiang nguningang nyobiahang, malih titiang mangda negesin majeng ring warga sinareng sami, taler ring Banjar Amongan. Kaping pertama, inggihan caru pancasata, Bedugul Subak Prayukti. Nika kamargiang olih Jero Mangku Puseh, Amongan Banjar Prayukti. Caru Eka Sata Ayam Selem, Telaga Suci Pura Puseh, kamargiang dané Jero Mangku Puseh, Amongan Banjar Prayukti. Kalanturang Caru Eka Sata Ayam Selem, Beji Pura Dalem Prayukti, kamargiang dané Jero Mangku Dalem Prayukti, Amongan Banjar Prayukti. Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, magenah ring Alas Prayukti, kamargiang dané Mangku Dalem Prayukti, Amongan Banjar Prayukti. Caru Eka Sata Bébék Selem Inolah 33, Beji Jada Pura Puseh, kamargiang dané Ratu Aji Mangku Dalem Abian Lalang, Amongan Banjar Prayukti. Caru Eka Sata Bébék Bulu Sikep Inolah 33, Sedahan Empelan ring magenah ring Balér Kahyangan Puseh, kamargiang dané Mangku Tapakan Pura Désa, kasarengin pangayah Mangku Pura Désa, nika Amongan Banjar Prayukti. Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, Anakan Bedugul Subak Kekeran, kamargiang dané Mangku Taman Sri Jati, Amongan Banjar Prayukti. Kalanturang Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, ring Bedugul Subak Kebon Sangkur, kamargiang dané Mangku Dalem Bulakan, Amongan Banjar Prayukti. Risampun puput nika, kalanturang Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, ring Bedugul Subak Teba, Amongan Banjar Wanasari Baléran. Nika kamargiang dané Jero Mangku Dalem Bulakan taler. Kalanturang Caru Pancasata ring Bedugul Subak Gunggungan, kamargiang dané Mangku Beji Taman Sari, Amongan Banjar Wanasari Baléran. Kalanturang Caru Pancasata ring Bedugul Subak Babakan, kamargiang dané Mangku Parna, Amongan Banjar Wanasari Bedlodan. Kalanturang Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, Anakan Bedugul Subak Babakan, kamargiang dané Mangku Ewin, Amongan Banjar Abian Lalang. Kalanturang Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, magenah ring Bedugul Subak Panyarikan, Amongan dané Mangku Wahyu, Amongan Banjar Prayukti. Kalanturang Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, magenah ring Anakan Bedugul Subak Babakan Kalih, kamargiang dané Mangku Erwin, Amongan Banjar Abian Lalang. Kaping untat niki, Caru Eka Sata Ayam Brumbun Inolah 33, magenah ring Anakan Bedugul Subak Gunggungan, kamargiang dané Mangku Beji Taman Sari, Amongan Banjar Wanasari Baléran. Titiang sampun nyobiahang ring WA group taler Lantur ring prajuru banjar duéné, majeng ring jero kelian duéné. Titiang nunas, inggihan amongan punika, semeton banjar sané polih ngiringang mendak dané jero mangku, inggihan upakara, inggihan pilen, taler saluirnyané, titiang nunas majeng ring prajuru suang-suang, mangda nitenin semeton duéné, mangda kauningin. Riantukan, risampun puput sapalah-palih karya ring Kahyangan Puseh, inggihan Taur Agung, nika jagi masandekan dumun jebos, katurang boga, risampun puput kalanturan pamargi pacaruan punika. Inggih, wantah punika prasida uningang titiang, matur suksma majeng ring semeton sinareng sami. Suksma. Inggih, titiang nunas uratian jebos sinareng sami. Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Majeng ring singgih Ratu Pranda lanang istri sané dahat suciang titiang. Sapunika taler majeng ring dané jero mangku sinareng sami sané sampun maraga suci. Kalih majeng ring semeton angga griya saha angga sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Taler ring Ratu Ida Dané sinareng sami pamedek utawi ring pamilet sinareng sami. Atur uningang titiang, mangda ngwikanin ilén rahina sané mangkin, inggihan punika wantah memben taur. Inggihan punika suksmannyané wantah nureksain. Nureksain upakara utawi bakti upakara sané katur jagi pacang katur rahina bénjang. Nureksain taler nyapsap utawi mlaspas upakara taur sané katur ring rahina bénjang. Nah, inggihan ayaban sané katur inggihan punika ayaban Taman Pulo Gembal, taler wénten minakadi pangelisan inggihan punika pabiak kala, durmangala, prayascita, lan prayascita luih. Inggih, majeng ring dané jero mangku, ngiring dumun patutné linggihan taksu, durus linggihan taksu, malih jebos risampun Ida Ratu Pranda mabusana jangkep ritatkala drika titiang malih matur piuning napi-napi sané jagi pacang kaastawayang. Inggih, wantah punika titiang prasida matur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih. Atur pining titiang majeng ring panglingsir angga griya sinareng sami, sapunika taler majeng ring dané jero mangku sinareng sami, duaning Ida Ratu Pranda sampun mabusana tegep. Durusang mangkin pakélingan ring surya dumun nglantur mapakéling ring Ida Sesuunan riki, indik ilén rahina sané mangkin, nglantur raris ngastawayang minakadi pangluketan banten. Inggih, durusang. Om Awighnamastu. Om Swastiastu. Atur pining titiang majeng ring Ratu Niang, taler ring Serati, duaning dané jero mangku sampun puput ngastawayang minakadi panglukatan banten mangkin durus margiang, nggih. Indik pamargi niki ring surya wénten ring sisi kangin, ring jaba tengah sisi kangin. Nah, nglantur raris pamargi ring jeroan. Niki wantah ring upakara sané mangké rahina bénjang, nggih. Nika pamargi ilén rahina sané mangkin, usan ring jeroan, wau raris nglantur mriki ring upakara taur sané wénten ring jaba tengah. Ring banten ayaban dumun, nggih. Ring ayaban Taman Pulau Gembal nglantur raris ring jeroan. Nika wénten nika bakti upakara caru manca sanak mresigana. Wénten ring Klemigi Aya, wénten ring Nglawé. Nika sané mamargi ilén ring jeroan. Sami pada lebur. Sidi paican. Rauh ring Sanggar Tawang mangku nggih. Mangku istri ring Sanggar Tawang, taler wénten lantaran ring sor Sanggar Tawang nika. Taler Sanggar Agung. Nika ring sisi kangin Sanggar Tawang. Titiang nunas, Tuan Haji Yudi. Sumangdané tureksain taler nggih. Indik pamargi-pamargi ilén rahina sané mangkin. Mangda sami keni, Sanggar Tawang, Sanggar Agung, Balé Timbang nika mangda keni sami. Tirta paican. kang maturang Atur pinunin tiang majeng ring panglingsir angga guru sinareng sami, taler ring jero mangku sinareng sami, duaning Ratu Pranda sampun ngastawayang minakadi pangelisan inggih punika pabiakala durmangala prayascita taler prayascita luih. Titiang nunas mangda nyarengin ngastawayang minakadi pakaloyang utawi pangelisan. Inggih, durusang. Inggih. Atur piunin titiang majeng ring Ratu Niang taler ring Serati. Duaning Ratu Pranda taler dane jero mangku sampun puput ngastawayang minakadi pangelisan durus margiang dumun ring surya. Nggih. Indik pamargi, lian pamargi rahina sane mangkin, pangelisan nika ring surya alit dumun, nglantur raris ka jeroan. Nggih. Ring jeroan nika wenten bakti upakara klemige aya. Wenten bakti upakara nglawe. Wenten caru panca sanak maulur sigana. Taler wenten ring pindakan duaning wau katureksain. Nika pindakan mangda keni prasida biak kaon malih jebos ring jeroan, nggih. Titiang nunas toji mita mangda wenten ring jeroan, nggih. Mangda wiakti, jakti-jakti keni upakara sami sane kaangge rahina benjang. Rauh saking jeroan malih jebos, nika pailenan nika ring Sanggar Tawang. Nglantur raris ring Sanggar Agung. Nglantur raris ring bakti upakara sane wenten ring panggungan. Raris ring ayaban upakara Taman Pelugembal, nglantur raris ring taur utawi caru sinamian. Nika pamargi pangelisan rahina sane mangkin. Malih wawanin titiang, ring Sanggar Tawang ring jaba tengah niki, wusan nika ring Sanggar Agung, rauhan ring Bale Timbang. Nggih, wau raris ring Sanggar Panggungan, raris ring banten ayaban Taman Pelugembal, nglantur raris ring taur utawi ring caru sami. Mangda sami bersih. Atur pinih titiang majeng ring panglingsir angga griya, titiang nunas kalih diri matangi, titiang nunas ayah-ayah margiang panyapsap lan kungkuman. Indik ilén pamargi panyapsap lan kungkuman nika pateh nggih. Mriki dumun ring surya nglantur raris ring jeroan. Wau raris ring jabur tengah. Gedong sampun mungguing punika gedong Gedong menyan, gedong madu. Upacara sarwa ngrawi. Dumilah ring pura suci. Sinariban pajeng roro. Tuweg payung pagung. Lelontek pangawe. Sesanggemuang umbul-umbul. Akéh wong mercapada endé. Pada ngatbang. Duaning pangelisan sampun mamargi, titiang nunas ring Ratu Niang taler serati, durus margiang mangkin Lih Surya, nglantur ngamargiang panglukatan sibuh pepek, nggih. Taler titiang nunas ri sampun mamargi Lih Surya, titiang nunas mangda wénten serati ngamargiang Lih Soroan Ayaban ring Taman Pulo Gembel. Sami pada nyadya nangkil. Pada sami anu ada bakti. Om awighnam pukulu. Mangarcana Batarane. Mangayat ngaturang kukus. Maduluran pangabakti. Atur pinih titiang majeng ring dané jero mangku puseh, sumangdané nedunan wasuan duéné nggih. Anggén pamuput minakadi acara rahina sané mangkin. Daning suci. Mangda Ida ica nonton. Turun saking luhur. Kawula bandangke. Pangaradana nek kaluhur. Maka pangundang déwané. Asep menyan majeng gaun. Embunyané mrik sumiring. Cenana padama sandi. Inggih, malih titiang matur piuning majeng ring panglingsir griya, sapunika taler ring dané jero mangku, duaning pangelisan sibuh pepek taler lis surya sampun margi durus mangkin. Pakélingan bakti upakara duéné inggih punika antuk Taman Pulo Gembal. Inggih, durus. Ngaran tiga sakti. Sada Siwa majeng gaun. Yén pamargi. Pacang turun ring kahyangan. Mangda gelis rawuh manusa manyiwi. Pangastawa né wus puput. Turun Ida Betarané. Saking purwa Ida turun. Sakendran sami mangiring. Inggih. Atur piuning titiang majeng ring Ratu Niang taler ring Serati, duaning sampun puput ngastawayang minakadi wénten ayeban durus mangkin margiang wasuan pamuput druéné, inggih punika pembersihan lan pamuput ring Kahyangan Puseh. Inggih durus. Sami pada pepatehang. Panganggané murub sarwa ratna Jroné dumun. Bebaktani nyedarane. Pajeng rorob umbul-umbul. Busanane sarwa putih. Inggih, atur piuning titiang, majeng ring serati duaning waswan pamuput sampun puput mamargi, mangkin durusan, mangda sayaga jagi pacang ngayabang bakti upakara sané wénten ring surya. Mangda sayaga drika makta tetrag, taler toya anyar lan tetabuhan. Inggih, menawi sampun sayaga. Inggih, durus mangkin, ayabang bakti upakara ring surya. Durus Ratu Pranda. Durus panglingsir griya taler dané jero mangku. Ayabang bakti upakara ring surya. Mantuk mantiang bayu. Mayong gengan jali. Nglantur mangkin ring sor surya, gelar sanga. Durus. Ketug lindung. Sumiyoku jang rajani. Teja ngadeg lan kaku. Senjata darumi. Panganggoné sarwa ngendi. Inggih, selanturnyané pangayab ring ayaban Taman Pulau Gembal. Inggih, durus ayaban. Rauhan kayun ngayaban ring bakti upakara sané wénten ring jeroan, nggih. Galang endih murub. Malih majeng kejeroan, malih majeng kangin, malih majeng taur, kénten nggih, ngayaban nika. Luir mertiu sumilir. Inggih, matabuh mangkin nggih. Ring soang-soang segan durus matabuh. Taler titiang nunas ring seka gong mangda masandaan dumun. Taler ring Sekosanti, titiang nunas masandekan dumun. Inggih. Atur upayuning titiang majeng ring Ratu Ida Dane sinareng sami, duaning acara taler bakti upakara pamemben sampun puput katur, mangkin jagi pacang mapidabdab. Mapidabdab jagi ngaturang sembah bakti riin. Nggih, titiang nunas mangda ngambil linggih, sadurung ngaturang sembah bakti, ngiring sareng sami dumun nglungsur langsanan Ida Betara inggih punika pangelisan, pabiakala, dermangala, lan prayascita. Menawi sampun sami ngambil linggih, durus mangkin tetantangan sinareng sami nglungsur pabiakala. Rauh ring jaba sisi tetantangan nggih. Sampun, mangkin tatab turun sareng sami. Nggih, sampun. Pah dados tiga, tebiang, nggih. Atur niki semeton angga griya ngamargiang ring jaba sisi, titiang nunas ayah-ayah durus matangi dumun. Ambilan malih sangku. Sareng sami matangi tu. Makéh niki pamedek ring jaba sisi. Ngayab turun sareng sami malih. Malih ngayab turun sareng sami. Mangkin tatakan sareng sami. Tatakan tangan sareng sami. Mangkin tatab utawi ayab ring dada, nglungsur durmanggala. Malih tatakan tangan sareng sami, nglungsur prayascita, prayascita luih, lan luih surya sapisanan nika tubiang nggih. Pisanan nglungsur panglukatan malih jebos. Mangkin tatab utawi ayab munggah nglungsur langsanan Ida Betara inggih punika prayascita lan prayascita luih. Inggih, duaning sinareng sami minab sampun sregep piranti sane jagi pacang ngaturang bakti. Sampun sami sregep nggih. Yening sampun ngiring becikan linggih raris ningan kayun. Ukup riin tangan ka muka angga ping tiga pinaka niasa nyuciang minakadi ring sajeroning angga sarira, jagi pacang ngaturang sembah bakti. Lantur raris bakti kapertama, antuk sembah puyung ulangan kayun ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Inggih durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar. Pangarcana bakti ring Ida Betara Surya Raditya. Durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping tiga mapiranti antuk sekar barak. Ngasiti bakti ring Ida Betara Brahma Prajapati. Durus. Inggih tedun. Selanturnyane mapiranti antuk kwangen. Tetujon bakti mangkin ring linggih Ida Betara Betari sane mastana iriki ring Kahyangan Puseh. Durus. Inggih tedun. Malih mapiranti antuk kwangen, sekar rangkep dados bakti ring Ida Betara Sama Daya, sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Betara sami. Inggih durus. Pituduh sumpangan kidik sekar ring rambut sawiring karna. Kaping untat mangkin munggah sembah puyung malih pisan bakti ring Sang Hyang Acintya. Nggih, durus. Inggih puput ilen pamuspan titiang nunas dané jero mangku madudunan wasupada. Raris cayang ring pamedek sinareng sami, sapunika taler titiang nunas ring semeton angga griya sinareng sami, mangda matangi nggih. Micayang minakadi wasupada ring pamedek sinareng sami. Turun tirta saking luhur, manyiratang pamangkuné. Mangalencok muncrat mumbu. Mapan tirta mrtajati. Paican Batara sami. Panyupatan dasa mala. Sami pada lebur malani ring bumi. Turun tirta saking luhur. Tirta panca déwatané. Wisnu tirta kamandalu. Hyang Iswara Sanjiwani. Mahadéwa Kundalini. Hyang Brahma tirta pawitra. Hyang Siwa pamuput. Amerta kinardi. Setata kenak kamandalu. Sanjiwani pikukuhing. Inggih, duaning sampun sami polih wasupada, durus ngaturang sembah puyung malih pisan parama santi, kesah saking penangkilan, mangda nemu suka sada rahayu sinareng sami. Inggih, durus. Cek. Atur uning titiang majeng ring Pak Beni, Bendahara 1. Titiang nunas ngranjing ka jaba tengah. Inggih majeng ring warga sinareng sami, riantukan sampun puput sepa kalih et karya rahina mangkin. Titiang aturang suksma antuk ayah dué sareng sami. Lantur titiang matur majeng ring semeton, angga subak sinareng sami. Mangda kuningin riantukan rahina bénjang wénten pacaruan ring suang-suang subak. Titiang nunas mangda ngélingang taler nyarengin pamargi punika semeton angga subak. Inggihan aturan sesidan napi prasida katur. Risampun puput sapolah palih pacaruan ring subak, wau kalungsur wangsupada ring Kahyangan Tiga sinareng sami, taler wangsupada ring subak. wau katibakan ring suang-suang linggih, ring suang-suang carik sané kagarap utawi sané kakaryanin. Nika uningayang titiang inggihan pamargi pacaruan ring subak rahina bénjang, inggihan galah kirang langkung jam 1 siang. Kirang langkung, risampun puput sepelah palih ring Kahyangan Puseh. Taler uningayang titiang majeng ring warga sinareng sami, inggihan malih jebos wénten jagi tari-tarian, balih-balihan nika sané kamargiang utawi kalaksanayang olih Sanggar Ayu. Sanggar Ayu Tabanan nika inggihan tari-tarian sané kamargiang wengi malih jebos. Suksma. Nglantur ngajeng ring semeton transportasi taler semeton sané polih amongan jagi ngiring Ratu Pranda. Suksma. Cek. Majeng ring semeton istri Wanasari Baléran. Semeton warga istri krama Wanasari Baléran, istri. Titiang nunas sampunang dumun mapamit. Riantukan wénten ayah-ayahan duéné. Nglantur malih jebos niki wénten semeton warga krama adat istri Wanasari Baléran sampunang dumun mapamit. Majeng ring semeton lanang, Banjar Abian Lalang, inggihan upakara. Niki titiang nunas sayan malih kalih diri. Semeton lanang, Banjar Abian Lalang. Titiang nunas mangda ka jaba tengah, jagi muat upakara Ratu Pranda. Malih uningang titiang, majeng ring semeton lanang, warga Banjar Abian Lalang, tunas titiang ayahan duéné, makta wangi upakara ring Ida Ratu Pranda. Semeton lanang kalih diri ke jaba tengah. Nggih, ngiring. Inggih, uningang titiang majeng ring semeton prajuru désa, serati désa, prajuru banjar. Semeton ring Wanasari Tengah, semeton ring Wanasari Belodan. Inggihan bénjang titiang nunas jam 7 semeng sampun ring Kahyangan Puseh. Jagi ngrincikan pilén upakara sané déréng puput. Taler piranti-piranti sané kirang-kirang punika. Ngajeng ring warga sareng sami, ring galah 7.30 titiang nunas mangda ngrauhin ring Kahyangan Puseh. Nglantur ring panglingsir griya, Ratu Niang, Ratu Aji, Ratu Kageng sareng sami, ring galah 6.30 jagi kapendak. Taler ring pamangku sinareng sami, Kahyangan Tiga, Kahyangan, taler pamangku sajebag Désa Wanasari, ring galah 6.30 titiang nunas mangda ngrauhin ring Kahyangan Puseh. Pak Dimas, Pak Dimas Wanasari Baléran, titiang nunas ngranjing ke jaba tengah. Koordinasi sareng Ratu Aji Yudik. Semeton seksi kebersihan. Semeton seksi kebersihan niki wénten wangi sampun jagi klungsur. Ring jaba tengah. Semeton transportasi, inggihan kendaraan, armada, dua armada, sisi utara, sisi selatan, mangda siaga, ngiring Ratu Niang, Ratu Aji, panglingsir griya sami. Titiang nunas matangi dumun ring sané wénten ring jaba sisi, riantukan semeton seksi kebersihan jagi nyapuh, ngresik. Semeton warga sané kantun malinggih ring jaba sisi, durus dumun matangi, riantukan semeton seksi kebersihan jagi maresik. Suksma. Risampun bersih, titiang nunas lanturan mangda katata malih kursi punika. Riantukan malih bos wengi jagi wénten tari-tarian sané kamargiang utawi kasolahan olih Sanggar Ayu Tabanan. Titiang nunas ring warga sami mangda ledang rauhin. Riantukan wénten tari-tarian sesolahan wengi malih jebos. Majeng ring Ratu Niang, Ratu Aji panglingsir griya, riantukan ring seksi transportasi sampun ring jaba sisi. Ratu Niang sané wénten ring jaba tengah, ring jeroan, riantukan seksi transportasi sampun siaga. Durus dumun kajantos ring seksi transportasi. Panglingsir griya, panglingsir griya Ratu Niang, Ratu Aji, sampun kajantos ring seksi transportasi. Majeng ring Ratu Niang, Ratu Aji, sampun kajantos ring jaba sareng seksi transportasi. Majeng ring semeton Wanasari Baléran, inggihan ayah-ayahan pakemitan duéné, semeton lanang malih jebos, titiang nunas mangda ngepah angga, ngepah diri. Riantukan ring jeroan, ring jaba tengah, sampun munggah upakara ulam caru. Titiang nunas mangda wénten pakemitan ring jeroan, pakemitan ring jaba tengah. Nika titiang nunas ring semeton lanang Wanasari Baléran. Malih bos wenginé. Semeton Wanasari Baléran lanang titiang nunas ayah-ayahan nglantur. Niki wénten upakara ring jaba sisi. Ring jaba sisi. Sané magenah ring sisi kelod panggung utawi stage. Titiang nunas mangda kaserung anggé plastik utawi kampil.